Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Wakatatũ wa matukũ 16, mwei nĩ wa kana, mwaka nĩ wa 2025. Nĩ ĩvinda ĩngĩ tũkomana kwa ĩvinda ya mbee vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩosa mwanya ngũthokye na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete wĩto nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ruto kũlekya ilovia sya ũiiti. Ainene kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Matetani. Mbanĩsye nĩ vamwe na. Masivitalĩ nĩmeũnyamaa. Nĩ ngavana wa vinya ndeti ayenda Ruto kũlekya ilovia sya ũiiti. Ayumbe kũtana ĩtina wa bilioni 7 sya NGCDF kũlekw'a. Kĩwanza kya Ithookwe kwaĩlw'a kwĩyũmbanĩsya sikũkũ wa Mashujaa. Na Geoffrey Ruku na Anne Cheptumo kũvĩtũkĩthw'a kũtw'ĩka maminista. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩnaũthokya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamwenda President William Ruto kwĩkĩĩthya kana nĩwalekya ilovia ila masivitalĩ ma kĩmbene kana ala ma private ila mataĩte. Aineena Kangundo, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana masivitalĩ maingĩ mevo ala me ungu wa makanisa methĩĩtwe na maũmo maingĩ na kwingĩvĩwa nĩ makoani. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, aiweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko nũtambaĩkĩte kumana na kũkwama kwa ilovia. Atongoi aa elĩ ĩngĩ nĩmenda amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ mamine mathĩna ala mekumĩlĩte mbunge ĩno vate kũlikya ngavana wa Masakũ mathĩnanĩ moo. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kĩsonĩ kya Matetanĩ, Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana masivitalĩ maingĩ na mũno mũno ala ma kĩene methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ nĩkwĩthĩwa mena makoani maingĩ na matakwata ilovia kuma kwĩ silikalĩ nene, kwĩthĩwa inandũ sya ũiiti syĩthĩĩtwe ivĩngĩĩsĩkĩte mũno na kũlea ũkwata ilovia ila maĩlĩte ũkwata. Vaa endekethya President William Ruto ekale nthĩ na ene masivitalĩ aya na kũmanya mathĩna ala mamethyũlũlũkĩte. Masivitalĩ maitũ maingĩ ma Catholic mena thĩna nũndũ maiĩ kũĩvwa kyaũ? Mbesa. Namo andũ aingĩ manategemea masivitalĩ ma kyaũ? Maitũ. I'm asking His Excellency, President William Ruto, please let us look at the private hospitals that are genuine and let them be paid, because even we as counties, we are finding it very tough. You know, our hospitals are overflowing with patients. But if the missionary hospitals are working, it removes a lot of stress from the mainstream, from the government hospital. Ndio huku na sisi kwa county tuachwe kupatwa na pressure, kwa sababu tuko na pressure ni nyingi ya kubeba kila mtu, kwa sababu kila mtu sasa, kwa sababu hawa wamekataa kuchukua SHA, kila mtu sasa anakuja kwa county hospitals na inakuwa ngumu kwetu. Kwa hivyo ningekuomba tafadhali, Mheshimiwa Rais, uangalie hiyo, because it is our people suffering. The people you're leading as the president are the same people I'm leading here. Nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, aweta kana ũthũkũmi wĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ na masivitalĩ kana silikalĩ sya mĩtũkĩ kũlea ũkwata ilovia kumana na mathĩna aya me silikalĩ nene makũlĩkya ilovia syĩ nzele kana kwĩkala na ilovia ithi mavinda maingĩ. Vala tũng'okelekye ta kanisa nĩ serikali. Nũndũ ndyĩsĩ embwe vaa mwĩna sivitalĩ wa mission, ũndũ ũfunctionea, embwe wĩna ndĩni na government. The same, same way, now'o twĩna thĩna kwa devolution. Taembĩthya mbesa isiũka, maũndũ maingĩ kũu membwe me mathũkũma. Gavana wendi wake nũndũ nĩ pro people. I'm sure wendi wake na wendi wa kĩla mũndũ vaa nĩ kĩla wenda waĩlĩte ĩkwa ĩ serikali ũkekwa. Lakini today there is a challenge. Ndiĩsĩ nĩ uchumi ũiliwe, kana serikali nene yothe iliwe, kana ala mamĩtongoesye mama, I don't know. Twĩna karibu titwathi mwai wa kana tũtakwata mbesa ila syaĩlĩte ũkwatĩkana kuma national government ikoka. Na itevo, gavana ũũ nũkwendekana athũkũmi aa wĩ namo maingĩ mbee wa 7,000 aive. Nũkwendekana sivitalĩ ũla wa Kangundo na sivitalĩ ila ingĩ simbwe syĩ ndawa. Nĩkwendekana kĩw'ũ na malelũ everywhere. Gavana Wavinya ĩngĩ nĩwaweta kana amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ mena ũthasyo wa ũtwaĩĩsya maũndũ moo ala methyũlũlũkĩte kana makonetye mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, na maĩle ũmũlikya nthĩnĩ wa ngusanĩsyo syoo kana maũndũ onthe ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya. Ateo kya vata nĩ kwĩw'ana na spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kũmũthĩna mathĩna moo. Vala nye nũkaa ũlikana na county na assembly, na wĩa woo nĩ oversight. Kũsisya project nĩkũniwe na nĩkũniwe nesa. Yu ĩ, mathi kũemanĩwa county assembly ĩ, nye nalikĩla va? Maemanwa na mũnene woo, nye nalikĩla va? Maina mĩtalatala yoo ya county assembly, yo ũndũ syĩndũ syoo syaĩle kwĩka ata? Kwĩkwa, na syĩndũ ila meũ complain. Nũndũ ngalĩ ĩno yakwa ya executive, tyo nĩkwataa complain kwa raia? Ĩ? Yu nye naĩle kwĩthukĩĩsya raia, kana naĩle kũka kwambĩsya kũkita nenyu? Ndyaĩle ũmwĩthukĩĩsya. Vala nĩtonya kwĩka ngeka ata? Ngeka. Ũũ ĩkwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, nake aiweta kana kĩĩ ti kĩndũ kya ũlikya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, na nĩ maũndũ ma ũteti ala maendee na ũneenewa maĩle ũkonw'a ngavana kũkonya kana kũlikany'a maũndũnĩ onthe makonetye mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ. Kĩla mũendeesye kũu assembly, mũpambane huko. Wacheni kuweka gavana ndani. Yo na mwai Malindi mwakũna syĩndũ ingĩ mwoka kũu no gavana. Mwatembea mwĩona kũmweka na kũno gavana. Mũithi mũkũne syĩndũ syenyu assembly, nũndũ mwĩkw'a nĩsĩ mwĩ independent na mwĩna capacity mwĩsa kũa nĩ andũ aa mũtatona. Na gavana, vai vandũ katibanĩ vekwasya gavana, unless mũmwĩtie, vai vandũ ũnoasya alikĩlĩle. Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaendee na ũweta kana ndena mũvango wa ũsiĩĩa kana kwananga mĩlati ya silikalĩ nene ta waki wa iwanza na masoko. Ateo iwanza mbingĩ ila syambiwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya kaũntĩ ya Masakũ syĩthĩĩtwe na makoani, na endee na ũnengane mathangũ ma ũthesya ũngĩ wa kana maũvoo onthe ala makonetye iwanza ithi no kana mathũngũlũlwe nesa mbee wa kũendeew'a kana kwakwa nĩ silikalĩ nene. Nũnthĩnĩtye mũno MCA wa vaa Central. Na nyie kengwe ndenda ũthũkũma nakwa. Nyie ndina thĩna. Ndiĩtya kula netisye nĩ kyaũ? Na noka nĩ na deputy waũ? Wakwa tiw'o? 2027 nyie mũkakũlya makũlyo. Ti nyie mũkakũlya makũlyo. Mwĩkũlilye borehole ya Bondeni ĩlipewe kĩw'ũ mũyũnyw'a ũmũnthĩ. Number one, vai mũthenya ona ũmwe tũtakaũngama na ĩkanisa. Na ithyĩ mwĩw'aa bishop atwĩa left nĩ kyaũ? Atwĩa right nĩ kyaũ? Bishop atwĩa jump, tũimũkũlya how high. Na ũyĩw'a ona aheshimiwa amwe, mũndũ ayũkĩla akanena, akanena, akavũa ĩkanisa. Andũ ĩmatũnge mĩtwe nzama. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ John Mbadi nĩwatavya ambunge kana ũnyaĩĩkya wa budget nene mũvĩanĩ wa kĩsomo, ndĩvi kwa mathiĩ ma nthĩ na ngalama ya mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ nĩsyo itumĩte ilovia sya ũthũkũmi ilionĩ mbunge NGCDF iselew'a kwa myei ĩtatũ oyu. Mbadi avikĩte mbee wa mbunge kwĩ ũmũnthĩ nĩwavithũa mbilioni 7 nilekilw'e nĩ mũvĩa wa kĩnandũ ũmũnthĩ kũũngamĩa ũthũkũmi kĩnandũnĩ kĩ, na mwei ũũ ũte mũthelu, mbilioni ingĩ 7 nĩsiũlĩkw'a kũtetheesya mwĩana wa kĩnandũ kĩ vamwe na kya ambunge a mwaitũ kya NGAAF. Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye maũvoo aa. Mbunge kwĩ ũmũnthĩ nĩyamũkwata kaka minista wa kĩnandũ John Mbadi kumana na kũendeea kũselew'a kwa mbesa sya ũthũkũmi ilionĩ ũyumbe sya NGCDF. Ayumbe ala meĩ na ũthatu mwingĩ maikũlya manengwe ũsũngĩo, na vathi ũsũngĩo mũseo eka kĩlungu kĩmwe kya ilovia ila itaĩtwe ilekilw'e nĩ silikalĩ kwĩ ũmũnthĩ. In the month of April, and that is not long ago, that is actually today, yeah, that is today. What I may not have here is the time, but I have evidence that we released another 7 billion shillings. But then, I want to give a commitment again, because you can see that we have the intention to make sure that there is money released to NGCDF. I want to give a commitment that in the course of this April, we will give again another 7 billion. Mbadi nĩwalasimĩka kũelesya nĩkĩ ilovia ii syĩthĩĩtwe iiselew'a na mũno mũno mathiĩ ma mwaka ũũ, aiweta mathĩna aa maumanĩtwe na mawendi angĩ manene ma budget sektanĩ ingĩ kĩvathũkany'o. The month of January, the month of February, the month of March is usually, those are very difficult months for us at the National Treasury and the economy of Kenya as a whole. I want to explain to my colleagues that these are the months, first, you must pay capitation to schools in the first term. This is the time that you pay most of the loans, especially the loans which we took, bilateral loan we took from China to pay for SGR. And you pay salary of 80 billion. Our salary wage bill has moved from 75 billion, the way it was in December, to 80 billion per month in January. Why? One, we onboarded JSS teachers at enhanced salaries. The bare minimum and take home as we speak is 21 billion. All these other things you are saying, capitation, county money, that is, it is your responsibility as government to send these monies. The year is coming to an end, Mheshimiwa Mbadi. Na yu mũyumbe wa Kilome Engineer Thanda Zambia nĩwakũlya ilovia sya kĩnandũ kĩĩ iikatate ũtũngwa ngũĩ nthĩnĩ, nĩkwĩthĩwa ve na mawĩa na mawendi maingĩ meenda ilovia ii ala maendee na kũkwama oyu. Members of Parliament kuma across the whole country, nĩngwenda kũma appreciate nĩkwĩthĩa if you walk around, most of the projects you see are from CDF. Na kuma January, twa expect ya wĩthĩe tũnengetwe enough funds sya ũnenge syana bursaries. Amina kũete mbesa isu, wĩthĩa at least, yu nĩneenea ũvande wakwa wa Kilome, wĩthĩa yu nĩna enough money nũndũ yu, as we speak, all the university na colleges nĩmakwatie mbesa syoo, nĩtũ distributie mbesa syoo, nĩmakwatie kwĩsĩla leadership ya the university students, na twĩna mbesa o ingĩ o itialĩte. lakini itianĩĩa i secondary syonthe. But me, anyway, commit, if it will be possible, mamina release mbesa isu, wĩthĩa yu no tĩnengane mbesa ila itialĩte kũu ma secondary schools kũivingũa u immediately, wĩthĩa asyai nĩma receive mbesa kuma sukulunĩ. Nzambia enda atongoi ala maendeee kũvũthĩĩsya vinya wa ũthũkũmi wa CDF ilionĩ ũyumbe ta mũtongoi wa ODM Raila Odinga maekane vyũ na yĩsilya yĩu nĩ kwĩthĩwa ũthũkũmi wa kĩnandũ kĩĩ andũnĩ kũũya ilionĩ ũyumbe ũivithĩka kana kũvũthĩĩw'a nĩ mũndũ o na wĩva. Mũsee no ũkũie ta mũndũ, na ndikwĩa nĩ ready kwenda ũmũsũngĩa issues sya CDF, nũndũ, honestly speaking, ona kĩlalinda kĩla kĩte metho, kabisa kabisa, vai mũndũ ũtesĩ kũvikĩĩa vau mĩvangĩlĩo ĩla ĩ katika kĩla constituency ya CDF. Wasisya na ithyĩ tũyĩkwata governors, but generally, wosa mbesa ila tĩkwataa sya CDF, wa compare na mbesa ila syĩ sya counties, kana wa compare the projects, wĩthĩa like in my constituency, ũyona project ĩmwe ya county wĩthaa wonie 10 sya constituency sya CDF. Kwoou, yu ona kũti kĩndũ kya ũtinda tĩneenanĩsya. Na nĩngĩ wetha Raila wenda mamekiwe campaign tool yake, nĩngĩ ndoke, ko vena thĩna, tiũkomana ona mũsee, twonane nake. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ kana minista wa amũika na mathaũ silikalĩ nene Salim Mvurya nĩwatambũka kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe kĩla kĩ Kyangwĩthya ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Kitui kũthũima wĩanĩu wa kĩwanza kĩu mbee wa kwambĩĩsw'a kwa mũvango wa kũkĩseũvya nĩ kana kũtũmĩka kũtwaĩĩsya sikũkũ wa Mashujaa Day mwaka ũũ. Mvurya athokw'a kĩwanzanĩ kĩu nĩ ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, vala mekĩa saii ya wĩtĩkĩlano wa kũnengane kĩwanza kĩu kwĩ silikalĩ nene nĩ kana ĩtwaĩĩsye ũthũkũmi wa kũseũvya kĩwanza kĩu kwa kĩwango kya stadium sya kĩ-ũmũnthĩ, vala kĩvathĩĩwe milioni 800 nĩ silikalĩ nene na kĩvanĩĩwe kũthela mwambĩlĩlyo wa mwei wa 10. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Minista wa mathaũ na amũika silikalĩ nene Salim Mvurya nĩwathoka Kitui aetete moseo ma kũseũvw'a kwa stadium nzaũ ya kĩ-ũmũnthĩ ĩla ĩkũmelelw'a mata nĩ silikalĩ nene, no kana kwĩka kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ wa Mashujaa matukũ 20 ma mwei wa 10 mwaka ũũ vaa Kitui. Mvurya alandi Kitui vaa Ĩthookwe vamwe na PS wake, vala meethĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na yevikie vo ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Ũneeni wa Mvurya nĩwaweta kana asyaany'a kĩwanza kya Ĩthookwe na kĩla kya Kitui Municipal Stadium Ĩthookwe nĩyo ĩna ũtonyi wa kwĩthĩa na mwanya ũtonya ũlika andũ mbee wa 10,000, vala waweta kana silikalĩ nene yu ĩthũkũma kĩwanzanĩ kĩu kya Ĩthookwe. Jumanne ya wiki ijayo tutatangaza zabuni ya ujenzi wa stadium hii ya Kitui, na stadium hii itakuwa na capacity ya watu 10,000. Tutaijenga iweze kufikia viwango za kimataifa, kwa sababu tunataka hapa Kitui isiwe tu ni kuadhimisha mashujaa, lakini iwe ni kiwanja inaweza tumika hata na michezo mingine hapo baadaye. Mvurya nĩwaweta kana ministry yake ĩvathĩte milioni 800 kũseũvya kĩwanza kĩu, na vala ũthũkũmi wakyo waĩle kwambĩĩsya wiki twathi no kana kĩthele mbee wa matukũ 10 ma mwei wa 10. Will cost around 800 million. And you've heard we have a deadline, because we do the function here on the 20th of October. And therefore we have to complete this stadium before Mashujaa Day. You know, so around 10th of October, we should be asking the contractor to hand over the site so that other activities of rehearsal and whatever it is can continue. Ngavana Malombe na maovisa ma silikalĩ yake nĩmeekĩa saii ya kũnengane kĩwanza kĩu kwĩ silikalĩ nene ĩla ĩkũendeesya ũthũkũmi wa kũseũvya stadium ya kĩ-ũmũnthĩ, na kwa savalĩ wa mbee ĩkatũmĩka kũtanĩa sikũkũ ũsu wa Mashujaa. Mimi kama gavana wa hii county, kwa niaba ya watu wa kaunti hii kushukuru mheshimiwa, I mean, rais wetu, His Excellency the President William Samoei Arap Ruto kwa kubali kwa kukubali hii sherehe ifanyiwe hapa mwaka huu. Tunashukuru sana. Kĩwanza kĩĩ kyathela kũseũvw'a na kyatũmĩka mũthenya ũsu wa Mashujaa Day, silikalĩ nene ĩkatũnga ĩngĩ kĩwanza kĩu kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, no kana kyambĩĩe kũtũmĩka ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Mũvũrĩa ĩiweta silikalĩ nene ya William Ruto ndĩ na kĩkonyo ona kĩmwe kya kũvathũla isio imwe nũndũ wa mĩũngamo ya kĩũteti, ĩiweta kĩla kona ya nthĩ ya Kenya nĩkũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Hakuna siasa. Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto ni rais wa Wakenya wote, na hakuna kusema sehemu hii ibaki nyuma kwa sababu ya msimamo wa siasa. Na unaona hata tunajenga hapa ya Mashujaa Day. Kwa hivyo hakuna maswala ya ubaguzi ya kisiasa. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩthĩĩtwe ĩitwaĩsya amwe ma maũthũkũmi mayo nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kya Ithookwe, na ĩyĩthĩa ĩitangaasa vala maũthũkũmi asu na ala manatwaiwa kĩwanzanĩ kĩĩ makwĩthĩa metwaiwa ta mawonany'o ma maũndũ ma ũĩmi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nyũmba sya maũvoo nĩsyendekaa kwĩvathana na kũneenanĩsya maũndũ makonetye ita, vala aineena kyathĩnĩ kya kũkunũlya maovisaa ma GSU kana cadet kauntinĩ ya Nakuru, President William Ruto wasya kana ve vata ene ianda kĩvathũkany'o makakwatĩanĩa kwĩkĩĩthya kana mũuo nĩwasyokethya na kũnenga ita mwanya woo mathũkũme. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Mũsumbĩ nũkũelesya kana maovisaa ma kĩtengo kya ita ta maĩkĩĩthĩtye kana nthĩ yĩna mũuo, weta maũndũ makonetye ita nĩmaĩle kũeka kũwetangwa na kũlikĩlwa nĩ ateti, atongoi, aandĩki ma maũvoo katĩ wa andũ angĩ. We must be sensitive and keep off matters military in random talk. My administration and myself as Commander-in-Chief will defend by all means possible our military as they guarantee our stability and our development. O ta ũu, kĩtengo kĩĩ kya ita kwĩsĩla mũnene wa ita nĩmathana kũendeea kũtumany'a mũuo ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana mĩao ya katiba ka nthĩ ĩĩ nĩyaatĩĩwa. Men and women before you have been well prepared for today's and future professional and career demands. Your Excellency, in this regard, the Kenya Defence Forces appreciates your continuous guidance and support, which has enabled us to remain on track in the modernization of the Kenya Defence Forces capabilities in all spheres of warfare. On our part, we commit to uphold the constitutional mandate and to contribute to the security and prosperity of our beloved nation. National prosperity is built on the pillars of peace, good governance, and inclusive development. Our defense forces are key to upholding these values. Their presence ensures stability, attracts investment, and inspires both national and global confidence. Ũtee na kĩĩ, Mũsumbĩ nũwetie ũtongoi wake ta ũkũendeea kũĩkĩĩthya kana mũvea wa ũiiti nĩwaĩlangw'a. Also commend the leadership of these military facilities for ensuring that they are SHA accredited, and therefore those who come to use these facilities benefit from the digital infrastructure that is already available under SHA to members of the public and also members of the public service. Our growing network of KDF hospitals, strategically distributed nationwide, reflect the evolving role of military in safeguarding human security and well-being. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Maũvoo asu make Lina Mũsangi nĩmo maũtũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Twĩsyokethya na tũkwendeea kũnengelelya maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, lilikana twĩ live. Maũvoo maitũ twendee ũmasoma nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook at Mũtongoi TV. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vai wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbunge nene nĩyavĩtũkĩthw'a kũnyuvwa kwa Geoffrey Ruku ta minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ na Hannah Cheptumo ta minista wa mĩvaĩ kũthũkũma ta maminista serikalĩnĩ ya President William Ruto, vala yu makwĩthĩwa metelete kũĩthĩwa kĩthito kwambĩĩsya wĩa. Elĩ aa manolotilwe nĩ President William Ruto kavindanĩ kala ũnatwaĩĩsye mawalyũku nzamanĩ yake ya maminista, vala komitii ya mbunge na ĩla ĩtongoew'e nĩ Spika Moses Wetangula ĩnamathũngũlilye na kũmavĩtũkĩthya kũthũkũma mĩvĩanĩ ĩsu. Angelina Mose na livoti ĩno. Elĩ aa yu nĩmakwĩkwatĩwa kwĩthwa kĩthito kũthũkũma ta maminista. Mũyumbe wa Mbeere North Geoffrey Ruku ethĩwa aithũkũma ta minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ na Hannah Cheptumo ta minista wa mĩvaĩ. This House approves the appointment of the following persons as cabinet secretaries. One, the Honorable Geoffrey Kiringa Ruku in the Ministry of Public Service, Human Capital Development and Special Programs, and two, Miss Hannah Wendot Cheptumo in the Ministry of Gender, Culture, the Arts and Heritage. O na wĩ vo, kũvĩtũkĩthw'a kwa Hannah Cheptumo mbungenĩ nĩkwĩthĩiwe na ĩvyũvĩ ĩnene kwĩ ayumbe ĩtina wa ũneeni wake, na ũla ũtwaĩsye kũkonĩa syĩko sya kũnyamasw'a kwa amwaitũ na syana sya eĩtu, ĩtina wake kũweta kana eĩtu ma yunivasiti na ala makomanĩte na syĩko sya kũawa isionĩ kĩvathũkany'o kumana namo kwĩthĩwa me na wendi wa mbesa, ũndũ ũla ũtumie amwe ma ayumbe mamũtũla mũtĩ, maweta kana kũu no ta kũvũthĩĩsya mũvĩa ũũ na ũla ũnyuvĩĩtwe kũthũkũma. It is unfortunate that this is the ministry that three times we have actually rejected the CSs in a very short time. And since July, it has been without a substantive CS, Mr. Speaker. The challenge goes back to the appointing authority that we need to take this ministry seriously, and that we don't just use it as a means of filling up slots. I'm not saying this woman is incompetent. I've said she's actually very competent as a lawyer. I think the right person to be the minister for gender is a man. Mr. Speaker, why do I say so? Mr. Speaker, it looks like women are given an opportunity to deal with their matters, but they don't take it serious. I hope Madam Wendot, if approved by this House, will take the issue of women very serious. Secondly, having been a member of that committee that vetted him, she must apologize. She must apologize on the statement, on the remarks she made on the women who die in Airbnb. Mr. Speaker, whether you are looking for money or not, you don't deserve to die. She has been supporting widows outside this house. She has been supporting boys and girls, Honorable Speaker, in church. And she has been a mentor for both genders. And I believe that she's going to do a very good job. We have to engage community leaders. Leadership is on the ground. That is where we have men and women, we have people in churches, we have people in barazas. So those are the people that I will engage. I see the solutions to be coming from the locals. O na wĩ vo, mũnini wa spika mbunge nene Gladys Shollei nĩwakwata mbau kũvũtĩkĩthw'a na ũtũĩka ũla Cheptumo wĩ naw'o, ateaweta kana ũneeni wake wa kũkonĩa syĩko sya eĩtu kũũa ti ũneeni waĩlĩte, vala wamwenda avikĩĩe kwĩtya ũekeo. I support the candidature and the approval of the Honorable Hannah Wendot Cheptumo, but with just a rider that we request her to apologize to the women of Kenya, because that is indeed a very, very careless statement. There is nothing wrong with making a mistake, but you can correct it by following it with an apology. Kavindanĩ kau, yu amwe ma ayumbe nĩmaweta kana yu vena vata wa Ruku kũtia wĩa wa ũyumbe na kwambĩĩsya kũkwatĩa ũla ũnyuvĩĩtwe ta minista mũveani wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ eteelete kũĩthw'a kĩthitũ kwĩanana na katiba vala Ruku evikĩte syĩkalonĩ sya mbunge ũmũnthĩ. A cabinet secretary shall not be a member of parliament. I need your directions on at what point should a member of this house appointed to be the cabinet resign. Because, Mr. Speaker, that point is made acute by the Honorable Geoffrey Ruku today. I think he should not have come to the house. But by coming to the house and letting the whole world see that he's part of the house that is debating his approval, it brings into sharp focus the distinction between parliament and the executive. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Twĩtanĩsya na maũvoo asu make Angelina Mose, nĩ kana mũtai wa ngavana kauntinĩ ya Masaku maũndũnĩ makonetye ũneenany'a wa wanda na mĩkũmũkanĩlye Nicholas Nyamai nĩwaweta kana silikalĩ ya ngavana wa Masaku nĩyĩkĩte mĩvango myaĩlu ya kũsũvĩa amwaitũ ala ndiwa kwĩsĩla kũmanenga kĩnandũ kĩ mwanya kya ũmatw'ĩka kĩũkwati. Nicholas aneenea mathikonĩ ma inyia wa mũtangaasi wa kĩsese kĩmwe kya maũvoo kya Ũkamba, na ũla wĩsĩkanĩe ta Dennis Mũtukũ kana DJ Noma Noma, nĩwasya kana silikalĩ ya Masaku nĩnengete andĩki ma maũvoo ĩyanya ya mbee nthĩnĩ wa maendeeo na kwenda mũvea wa andĩki ũnengwe ũthasyo ũla waĩlĩte wa kũneena ũteũvinyĩĩwa. Ka kelĩ na ka katatũ, mwaitũ, eka Ngai amũthyũmũsye nesa na mũuo. Mwaitũ nũnatongoesye mũsyĩ ũũ ũndũ mũsyĩ ũtongoeaw'a, akombany'a syana syake vamwe, na ũkethĩa kana syana syĩ ĩmwe. Nĩw'o kana ti w'o? Ĩla tũũneena ũlũ wa kũmbany'a, tũendee na ũneena ũlũ wa amwaitũ. Amwaitũ inyw'ĩ tyo mũsũvĩaa mĩsyĩ yenyu? Tyo mũetae mĩsyĩ vamwe? Kana ve amwaitũ mataetae mĩsyĩ vamwe? Tyo mũetae mĩsyĩ vamwe? Na iw'o tũendee na asya atĩĩ, ũtongoi wa amwaitũ nũnengwe ndaĩa vala vonthe wavika. Ũmũnthĩ, ũtongoi ũla twĩ naw'o wa amwaitũ ũendee nesa. Kũya kwitũ, ũka kũya kwitũ Masakũ, tũtongoew'e nĩ ngavana waitũ Wavinya Ndeti. Kũya nginya amwaitũ nĩtwambĩĩie mũvango mũseo vyũ wa amwaitũ ala ndiwa. Oyu nĩtwĩthĩwa tũimanenge kĩnandũ nĩ kana wĩthĩe nĩmaendeea nesa na mayĩendeesya. No mũkũnangĩa ngavana Wavinya Ndeti. Na ĩndĩ aa onthe ti maũndũ twaĩlĩte ũneena siasanĩ, twaĩlĩte ũneena mathikonĩ, lakini ndwĩ ũseo nĩwete ko nĩmbwa navĩtya. Bishop wa kanisa wa Deliverance Sophia John Katundu nĩwathuthya makanisa o ũndũ ũmwe na asyai maendee na ũkwata mbau wa mũika ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩ kwa kũĩkĩĩthya maũndũ ala mekwĩka nĩ maũndũ matonya ũmatethya ĩvindanĩ yũkĩte. Aineena na andĩki ma maũvoo sokonĩ wa Sophia, Katundu nĩwaweta kwa kũtwaĩĩsya mbũmbano sya amũika na kũmataa ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa amũika aya, na mũno ngalĩkonĩ ya kũlika mĩtuonĩ mĩthũku kwĩkonya na ũtongoi. ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Matukũ aa masukulu nĩmavingiwe na syana syĩ mĩsyĩnĩ. Nĩenda kumya wĩtano kwa asyai, mũno mũno syana ithi syengenjiwe maũndũnĩ ma mũũndanĩ, nũndũ yuyu mbua yĩ kw'o, Ngai nũtũtethetye kũketha na mbua nzeo mũno vyũ. Syana syengenjiwe nthĩnĩ wa productive activities, kana maũndũ ala matonya ũmaete ũunĩko mũthenyanĩ kana ĩvindanĩ yũkĩte. Kĩla kĩngĩ nĩngũkũlya makanisa kwa ndaĩa nĩ kana twĩthĩwe na mĩkutano mingaingĩ vatonyeka nĩ kana tũengenji kana tũkwate syana ithi nthĩnĩ wa seminars, tũmanenge ũthuthyo nthĩnĩ wa maũndũ moo. Nĩasya nĩmwĩsĩ twĩ na thĩna mũnene mũno wa drugs, na syana ithi twailekya, ithyĩ ta asyai, alimũ, of course, asyai na makanisa twamalekya, syana ithi nĩsyũthi nthĩnĩ wa drugs, nĩsyũthi nthĩnĩ wa ndawa sya kũlevya, na ĩndĩ maĩsa ũka ũvingũa masukulu, ĩsa ethĩa twĩ na thĩna mũnene wa reporting nthĩnĩ wa masukulu. Kwoou nĩngũkũlya kwa ndaĩa nĩ kana tũengei syana ithi twĩ keep busy mũno vyũ na tũimanenga maũndũ ala matonya kũmatethya in future. Tũlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana atandĩthya mũsyĩnĩ wa Thika nĩmaendee kũtalany'a wasyo kwa kĩla meũweta wĩa woo ta ũendete nthĩ kumana na aka ala methooasya mũsyĩnĩ ũũ kwĩtha mayĩũngama mbee wa ivanda syoo na kũtuma athooi maeka kũthooa kuma vala maĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ũũngamĩi wa mũsyĩ ũũ, Alfred Wanyoike, nĩ kana aka aa matavw'a mevetange makĩtaa kũmauma na ĩngĩ kwĩta avĩti kĩndũ kĩla kĩtumĩte mambĩĩa kwasya athooi ma syĩndũ syoo maikĩa kũmathengeea na mĩsyĩ yoo kwanangĩka. Tunaendelea kushutumu ukahaba ambayo inaendelea Thika, ambao wao watu wanasimama mbele ya maduka zetu, na tungeuliza serikali iweke mkazo imalize hizi biashara, kwa sababu maduka nyingi imefunga, manyumba nyingi ya kukaa watu wametoroka, wamehama kwa sababu ya kudhulumiwa na hao watu wamefanya biashara. Ukahaba ya kusimama kwa barabara tunaikataa kama wanabiashara Thika. Na mimi na wale customer nawaambia, hakuna haja ya kwenda ukiokota kitu kwa barabara. Hata yeye mwambie, "Enda mahali fulani nikukute hapo." Kitu ya kuokota kwa barabara itakuletea mambo madhara. Hawa wasichana wenye wanajiuza kimwili na ni wasichana wadogo, saa zingine mtu huwa anakasirika tena sana. Imagine, mtu anakuja anasimama tu hapa kwa business yako. Unapata hadi customer akitaka kuingia huku ndani, at least akununulie kitu, akupromote, hawezi ingia huku ndani ndo abuy nini? Abuy hiyo kitu. So mimi kama mmoja wa wafanyi biashara hapa Thika, mi hiyo kitu nasikia imenibore, imenikasirisha tena sana. So mi ile kitu nataka kuambia ni hivi, at least mtu atafute hata kama ni hustle ingine yenye, yani yenye inaleta tu bidii. Ile kitu imenishangaza ni ya kwamba hii biashara imekuwa too much. Hata tunaona wasichana wengine wadogo, akikataa shule, anaingia kwa hiyo biashara. Ukija hapa jioni, sijui kama ni under 14, under 15, wamejaa hapa. Na ni mzuri sana serikali ichukue hatua ya kumaliza hiyo mambo kabla hata wale wako nyumbani wadogo wasikuwe ati wanapotea shule, akipotea sekondari anakuja hapa. Na twĩlika maũndũnĩ makonetye mathaũ, nĩ kana kaunti 20 katĩ wa 47 nĩsyo sikwĩkonya nthĩnĩ wa mathaũ ma amũika kana wenda KISA Under 23 ala matwaiwe kauntinĩ ya Homa Bay na ala mambĩĩw'e mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ũũ nĩ kwĩanana na mũandĩki mathaũnĩ aa Ambrose Kisoi, ũla waweta kana ũtalo ũũ mũnini nĩ kumana na silikalĩ nene kũlea ũlekya ilovia kũkwatĩlĩla timũ sya kaunti. Jonathan Bellamy kuma timu wa mũvĩla wa maaũ wa kaunti ya Migori nena nĩwonany'a mũĩkĩĩo wa mathaũ aa ma KISA ma mwaka ũũ kwaĩle ona kwĩtha timu ila siũkũnywa mathaũnĩ aa kwĩtha syĩ nini syanywa na mwaka mũvĩtu. Tumecheza na Tana River County, game imekuwa sana, ila hatujapata ushindi. Tumetoka 1-1 na next game tunacheza saa 8. Tuna work hard ndio tu win hiyo game next ili tu proceed tufike finals on Saturday. Engineer Sebastian John, minista wa mathaũ kaũntĩnĩ ya Makueni, na akĩneena nake nĩwonany'a mũĩkĩĩo timu syonthe sya Makueni kũendeea kwĩka nesa mathaũnĩ ma mwaka ũũ. Na sisi kama Makueni tumekuwa tukishiriki kila mwaka kwa hii michezo. Mwaka jana tuliweza kushinda katika michezo miwili, katika football ya wanawake na katika volleyball ya wanaume. Na mwaka huu tunategemea tutashinda hata michezo mingi zaidi. Tayari jana tulifungua michezo yetu na football, tukapigana na Busia, na Busia tuliweza kuwatoa jana, na hivi leo tunaingia kwa game yetu ya pili ya football, ambapo tutakuwa tunacheza na Wajir. Michezo mingine inaendelea na timu zetu zimejiandaa vizuri na tunategemea ushindi mwaka huu. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ director mũveani wa mathaũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Ambrose Kisoi. We have also not seen any league players, that we have always said that we don't want people who play in higher leagues. So we only accommodate those that have not played beyond county leagues. And therefore, as one of our objectives in terms of devolution, our objective is to reach the grassroots to the lowest level possible. And we can see this is being achieved, and so we really encourage counties to continue doing that. We are also calling upon the counties that have not yet brought their teams that they should plan early to join the 11th edition so that they can give their youth an opportunity to showcase their talent. We have many scouts around, and it is a national platform which we want to give to our youth that they would not have accessed were it not for devolution. Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na twalika mathaũnĩ ma UEFA Champions League nĩ kana timu